Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Ítara honó ARSA loi, ARSA r nam to tará no dóre. Añára elomdar ókkole, gomsong ókkole, manúic beggúne Arkan thet o héng dua. Kala añára bekar ói táki goi de tolla ari. Te añárattú de asé, ARSA r nam asé de yián dóitte, tarattú guná beci ó, tará jahannamot zaibo de tolla. Tóile mui yián clip dóngodde onoráre, ARSA loi Mog bagi loi maramari óiye. Ho tarikká hoilé 28 tarikká. Kéyal goijjó. Zibá maramari óiye, maramari íbar mazé ítarar torofottí Mogor leker hotá aijjó clear no goré. Mogor maramari óiye de yián sóiyi. Tóile maramari óiye de yián sóiyi de óile ítara zettór maramari goróbiya gorók goi, Mogor torofottí hotá iín no niyala. Kiyólla no niyala? Tarár koumor hañsé, tarár koumiyotir hañsé no foóñsok. Tará híinoré amottú maramari no, héng hoi ulla misá hotá hoi, tarattú doilla bodoilla midiya ókkol banai, tarár koumoré tará dúka de. Tóile yián honó kamiyab óibo né? No óibo. Tóile ítara sirif propaganda yián goré de ki, añára folana zaga kobza goijjí, añára ó zaga kobza goijjí, añára e zaga kobza goijjí, añára military loi lorai gorír. Tará sirif sóic be híyan ber asé de, tarattú sóic ar honó sóic nai. Kiyólla tará tagot héng hofán. Lekin hákikote tarár bútore kiccú nai. Tará sirif propaganda yián loi tarár koumoré tará mozul banai raikké. Tóile mui hotá hoitó samodde, ziyán ehón Mog bagi loi adde ARSA loi maramari óiye. Hér bútore kessú hotá fúna zadde ki, ARSA loi maramari óiye, hér hoóde RSO ye fúañti adde maijjé, hotá yián hoiyé. Onorá zikká buzíba buzó goi, mor sóicor bútotti, mor demagor bútotti. Mor hákikote imandari gehérai, Allar yekinor uore mor dilor bútotti homodde hotá iín. ARSA r bái ain, ARSA r membar ókkol, ARSA r commander ókkol, beggúnore homodde mui, añárar Halek saab, commander Halek saabore adde Sheikh Burhan saabore. Allar waste, Allar waste, duniyar ankorib Amirul Muhtarom dóra háiye. Tuáñra zodi yiánor mazé ze maa boinoré 2012-ot, 2016-ot, 2017-ot Moge military ye zul zul gorí felaiyé, zena goitté goitté, zulum goitté goitté. Busidongor mazé zul gorí felaiyé, Mondur border or mazé aiyadde Mog bagiye dui tin zon manúic mari felaiyé. Hén thaimot uddá RSO ttú uggúa fos no accíl, RSO ttú uggúa fos hákikotor mazé no accíl. Eén thaimor mazé aiyadde zodi tuáñra zodi ere fúna zadde, lotfa zadde ki héng hoilé, ARSA ye maramari goijjé, ARSA r fúañti RSO ye maramari goijjé, Mog bagi loi héng hoddé ói tákile, yiánor mazé maincór hotá hoi no farom, mui tuáñrare clear gorómor, mui nam dóijjam, añárar gorónor bútoror Self Defense Rohingya Salvation Army r commander dunúar nam dóijjam mui. Kéyal goijjó no? Lekin mui clip, mui hóbor fam no fam no. Kéyal goijjó? Híya baade mui lekáfora yó gorómor, onorár paper lekodde ino sugó dohómor, híya baade yó mui onorár báiyain murubbi ókkolore, beggúnore, gorónor bútore commander ókkolore mui onuród gorómor Allar waste. Onorá jahannamor fátire, kaferor fátire, jahannamor fáti, kaferor fáti, kuferor fáti. Zodi RSO re, ARSO r lokób diyadde zodi tuáñra hér bútore tuáñrar fúañti maramari gorór buli hoiyadde zodi golaiyó, wallahi mui kiyamot bor ehón bor añára zindigi bor nái híyanot. Kom asé né hoi no faram, añára zindigi bor nái. Zodi golai de óileyo, tuáñrar suic bodoli giyé goi, tuáñrar hakikot bodoli giyé goi. Tuáñra Mogle maramari goríba de no, tuáñra zasé kamiyab no óiba. Kéyal goijjó. Kiyólla? Suic uánor mazé aibó de ki, zetókkal amir accíl, amiror kanun accíl. Zetókkal amir accíl, amiror kanun accíl, amiror adde, amiror kanunoré báñgi felaiyó tuáñra. Tóile tuáñrattú ARSO lager. Tóile híyan ódde óile tuáñra tonzime bodoli felaiyó, manúice bodoli felaiyó, tuáñra suice bodoli felaiyó. Uán no de ki, ARSO ki musolman no né ki? Añára ARSO re musolmano no hoiyum, kafero no hoiyum. Kiyólla? Híba solasol kuferor dóil de hétolla. Kuferor solasol loi, híba solasol loi borabor de hétolla. Híba kafer óile ók goi, híte musolman kuwal óile kuwal ók goi. Añárattú híbaré musolman hoó no forer. Ótoi ne? Zodi híndilla tonzim uggwáre banar namor uore namolla buli tuáñrattú estemal gorá foredde óile íbattú honó fos nái. Tuáñrattú namolla estemal gorá foredde óile, zodi hér bútore gole ARSA r fúañti ARSO ye maramari goijjé hoódde hotá yíanor mazé, inor gobá tuáñrattú diya foribó. Inor notiza tuáñrattú hoiya foribó keliyar gorí, koumore. Nam dóri dóri hoiya foribó. Ótoi ne? Tóile añára buzí faijjum de ki, ARSO ye tuáñrar fúañti maramari gorédde ói né ki? Yián no de ki, Amir sáb accíl de thaimor mazé ARSO re becá beci dawot diyé, dawot dite dite Amir sáb dóra hái giyói. Ekku dawot diyar mazé 6 bosór dawot diyé. Aró dawot dibar zaga asé né ki? Yá baade yá Amir sáb táite tará mili no fare. Kiyólla? Tonzimore miyal gorí no faribó de hétolla. Tonzimore duka banai no faribó de hétolla. Tonzimore ferogan banai no faribó de hétolla. Zodi mille héng óile, ehónor thaimor mazé, tóile fúna zadde hétolla hoódde. Zodi mille héng óile, híba koumottú ze tonzim óibo goi no laibo, sel difensin no laibo, kamiyab no óibo duniyait. Duniyar mazé kamiyab no óibo, koum ar zatilla lorái goródde yían no óibo. Buijjó né? Tóile zedún koum mori giyé goi, Rohingya Salvation Army, military loi lorái gorí, Mog loi lorái gorí, hínor daitto tuáñrattú luwa foribó. Ótoi ne? Tóile zedún ARSO tonzim buli hoi, Mogor fatir bútore mille, Mogore manúic dil, zedún tuáñrare maribálla, hótom goríbálla goijjíl, amotto tuáñrattú ARSO tonzim loi mila foredde óile, yián tuáñrattú keliyar gorá foribó. Yián mui tuáñrare keliyar gorómor. Añárar hotá fúni baade yó tuáñra logói no logói, añárattú honó I don't care. Yián ekkán foigam Allar waste. Kiyólla añára ín lot fair. Añára ín lot fai zaidde. Amir sáb no táknor fore ARSO loi milon mana ki? Ekkán. Tuáñrare añára hom mili giyé goi de yián hoité no saiyó. Híndilla lot fa zadde hálote. Hóbor battare fúna zadde. Zodi mille de óile, tóile amiror kanun adde amiror daitto nái. Yián keliyar. Kiyólla yiáno añárattú koumor muúntu tulí dóribolla ricu yián lekáiye zobane añárattú zoruri. Lekáiye zobane zoruri. Híbar bútore saiccá imandar hoddúr ói fare de hotá yián. Hétolla zodi tuáñrattú ARSO loi milodde no, Iuropor manúic loi milodde, ARSO loi milodde no, zedún koumor ducmon asé hín loi milodde. Tóile tuáñrar tonzimo firi giyé goi, tuáñrar tonzimo ARSA r nam buli goi no táibo. Ótoi ne? Tóile yíanolla hoitó saámodde mui, Komandar Halek sáb, añárar Cék Burhán sáb. Onoráttu yián koumor muúntu keliyar gorá foribó. Onorá boiyalla maila. Ebbare keliyar sáte zuab diya foribó. Buijjó né? Ebbare keliyar zuab diya foribó koumor muúntu. Óine? ARSO loi de honó mila no forer. ARSO ttú takot tákile, ARSO musolman boinné de óile, ARSO musolmanor háfsi daká foredde óile, ARSO musolmanor mumen daká foredde óile, RSO uggwá zodi freedom fighter boinné de óile, tóile tará goliya de daáti marok. Híyan tará sabut dók na. Híyan de ARSA loi de, ARSAr bútore gola no foré, ARSA loi de honó taluk nái. Honó taluk de nái. Amire to hotá híyan hoil. Aijja Amir dóra há giyé buli tuáñrar loi mile de óile, tuáñrar loi mili fare de óile, tóile Amiror kanun, Amiror hotá ki asé erar? Tóile koumottú yíanor uore hoddúr mana za de no mana za, yíanore añárattú saá forer. Hétolla Allar waste, Allar waste, añárar commander halek, añárar Sheikh Burhan sáb, onorattú koumore foigam yían diya foribó. 28 tarik zibá maramari óiye, íba Mogor torfóttu hoódde ki, maramari óiye, ARSA tonzim loi. Héen hoór bana ekkána gorí, lekin ekkána gorí óiye, lekin ficcá giyé goi. Héen goiyé de Mogor torfóttu lekéro, ar tarfore zasé, ar kessú zobane héddur hoódde. Tóile tarár torfóttu hotá hín no niyala de hétolla. Tóile tuáñra paper ógora lekódde hín añára sukí dekír, dekíleyó lekin yían añára hóbor faiyí. Fonor baade yó ere bútore zasé, RSO tonzim kella miyai de tuáñra zasé maramari gorér buli hoó, ei zasé zinis yían kella niyoler. Hotá yíanore tuáñrattú clear gora foribó. Buijjó né? RSO ttú fos ó nái, RSO ttú tonzim ó nái. Íba RSO tonzim ó no, RSO r fos ó no. Hín hodún dahait adde sur ókkol, munafek ókkol, Yahudi Nasarar suc ókkol. Hín zodi tonzimor bútore goille de óile, híba ARSA tonzimor nam nái. Rohingya Salvation Army tonzimor buli hoiyé de añárattú matá yó no foribó ar. Tuáñra híyan gorí faredde óile híbar nam bodolto hotún? Hótom ói zaibói goi. Hétolla añára tuáñrare yían hoóidde ki, yían hámaká tuáñrattú foigam diya foribó. Óto ene, ar tuáñrattú zodi manúic lage, tagot lagedde óile, Rohingya Salvation Army ttú manúicor homi no, alhamdulillah, modotor homi yó no. Buijjó né? Koume toi boitai asé, koume zasé bóriye, koume modot goríbolla. Tuáñra zodi híndilla sóiyi salamote Amiror kanunor uore zodi open elan goródde óile asé koume modot dibolla bóriye. Koume homi nái. Hétolla tákkal bodai gorí faijjó, amotai hailla binna Amir dóra fori baade zodi ham yían goródde óile, tóile tuáñrattú yíanor zuab koumore diya foribó. Añára tuáñra yíanor hoóir, yían clear gorír. Kella koumottú biccác nái, RSO tonzim hodé nái. Híba RSO tonzim no, hínor penti hodé hín hontarar zin refugee kemor mazé lami meeting gorér. Zin RNC Congress buli hoó banar manúic, hínor policy, Bangladecor policy. Yián request gorír onoráre, onorá zodi tagot zodi hín uddá lagedde óile, tuáñra kamiyab no óiba. Buijjó né? Tuáñra kamiyab no óiba de. Yián mui gura koumor muúntu tuli dórim yián hotá, hétolla.